Ajin atan hengkato, ngunu ka ura ho atu atu character dudo koda. Ngunu ka sango mi ura ho kla ngunu mi operate miila do koda. Ngunu memories atan mi ano aya atbido koda ja, ne hembe kendo. Hojalo pa, jije loda ho lila kema. Siika film ho nunu mi hala miido pa kakinyeno ke, miilan ra ra dula kakanyato. Simi kato, si hempyo. Jiji bo si heru, ubyo sense bo si buso, ho jantu salyi bo si hengaikha. Siika lancha bo si hadu. Miilanru siika hime Riley ka ura ho du. Riley ka mood siika atan ka hao depend do. Ho hempyo Riley mi, hempyo adin dudo pa, ano helya henda lamodo. Mo Riley ka memories atan mi ano aya atibido. Ho control room ho mo miilanja ka in charge pa du. Riley ka ura ho mo ka favorite island apu do. Hiika atan hii Hoki Island, Masikhor ka island, Friendship Island, Honesty Island, ho Family Island. Riley ka ura ho siika island atan ka doko hopa, Riley ka sango ano hempyo pa sando. Hopa hempyo hii ano hempyo jado. Niimpa mo ano aya pa system control mi miido hala. Ho Riley ka imliku ho, Riley ka memories atan mi backup life kula miido. Ho hiira alo aya lolin san mi kalyala dadu. Siilo hempyo pa alo aya lobima, niimpa do koda, Riley ka family ponge ya ganda ho ingu doku. Miilanru pa si ayama, niimpa do koda Riley mi niti ganda ho adjust miido pa, molu ano kam likindo. Ho jije iche muru keno hendo. Riley tere siika ganda ho ude mi kajima palido. Hiimi kalala la molu nina muchkun hala iche helu miidoku. Hojalo pa hempyo Riley mi aida bi budola, hempyo dopa mu miido. Ho alo kalme Riley mi hempyo pa atu budo. Siilo heru hii Riley ka memory mi ka kabudo. Hopa Riley iche heru la du. Hempyo kranda dopa heru mi Riley ka memories mi gala kini dela hala sepa du. Mo Riley mi iche tere heru kini nama hala. Heru tere Riley ka memory miinando hala ludo. Hempyo ludo, no miila Riley ka hempyo henu mi hempa totka hala. Ano hengka sijalo Riley ka heru henu misu hempa sudon hala heru ludo. Aro kopa heru hempyo ka luko talila, Riley ka memory ho keda salada. Hempyo mo mi kheta pori rimito hala ludo. Ho khibi atan tere Riley ka niti ude mi ayama hala ludo. Hiimi talala la hempyo tere iche heru do. Anu Riley mi payaro pachu hala ludo. No ano hempyo nyim kone hala ludo. Anu aba mi iche tere mu amu khama hala. Hiimi talala la Riley hempyo do. Ho imi doku. Hiika awa hempyo Riley ka ema mi kakado. Ema ano buso kapado. Hala ema ma kene nama pa, Riley ka hempyo memory mi peko bido. Mo to Riley ka agin ho ano hempyo mondo ho Riley mi kranda do hempyo pa atutali hala heme do. Hiika awa Riley ka niti alo lolin doku. Hempyo siilo Riley mi uru pa hempyo do. Mo miilanru mi nyiwe nyiwe muko pago mi luko budo. Hempyo gokor ako pagila la heru mi hiika ura ho dato. Ago limpo yo hala lubdo. Hiika awa Riley mi hempyo atu dupa hala managing table ho duado. Kapane hii ano aya palila do. Siilo Riley school intu pa indo ho ato arme mi introduce miisudo. Mo bilo no dato, nunu miito, hiimi luko sudo ho hempyo do. Hiika medo ho heru Riley ka memory mi kala bodo kuli. Hopa Riley ano heru rido. Hala muko pa Riley ku heru memory ako duado. Hiimi hempyo lapa do pala makado. Heru mo mi lapa kini tama hala rodo. Hala rosta do Riley ka island memory hempyo ho heru miilanja mi backup memory ho sachagu do. Memory backup ho molu sachagu kile, Riley hangja hempa kuma. Mo ka island memory hii bondi doku. Hojalo hempyo mo ka memory atan mi apama jojo gudo. Ho hiika memory atan mi hiira sakurlin pa hala makado. So Riley ka henju muju ano ponge doku. Hiimi kalala la buso, hengai ka ho hadu lunyu lukasa doku. Molu Riley mi hempyo dopa makasa do hojalo miilama. Hiimi kalala anu ka ura ho ka emotion dun atan tere alungu do. Riley ko ngoya ko lila do hala. Hopa molu aba ka human emotion atan mi signal bido. Aba Riley mi luru lukado. Ludor sala mapa aba ka ura ho ka hadu la Riley ka ura ho ka hadu gasu rido. Hopa aba la Riley gas do. So hempyo la heru ni island ho ke headquarter ho akurduk pala makado. Riley ka aba ngo hatok ke helo kupe hala ludo. Mo soka ngar kala mala makasado. Riley ka hempyo gukma ko hopa hangja emotion lima. Hopa Mastikor Island tartu tapo ido. Hempe da Heru nyi hiko hui yoma hargdoku. Hempe Mastikor Island ka hui nimi kalala la ano herdo. Hemi kalala Heru tere iche busodoku. Hojalo hempe haro dora, mo Friendship Island ho bodpa hala kakado. Holo bodpa ano uro pa kila inkindo. Him kalala la Heru hamerigdo ho mo ho gigdo. Hempe ali kalala la sebdo. Sede sede sela mo tere ano rengdoku. Ho hempe o kamjin tonge kapabodo. Heka atang hu Rayleigh ka memory tonge mi permanent delete mulado. So Rayleigh mo ka best friend mi lurla do. Luru lungo bodola hadri do. Nimpa lokoda hadri mo mi control mulado. Heka hapa Friendship Island tere tattapo ido. Hemi kalala hempe ano heruri do. Heka miodo ho mo Bing Bong mi kapabodo. Bing Bong Rayleigh ka imaginary aching ako. Mo ka agin ho Rayleigh kran sone. Hempe mo mi headquarter loipa bodo kupa lemo kakimpe hela ludo. Bing Bong hempe da Heru mi ingdo. Heka haba mo Rayleigh ka memory atami atinan pa mo ka bag mi bibudo. O mo anye mi train pa insahala shortcut lemo ako ingla station loi bogdo. Station ho asdo, next train nida akindo himchima. Hopa mo anye mi akwe train station ho bokasa hala ingdo. So mo imaginary lembo hopa indo. So ila dola Bing Bong mo ka gon gari malami kapabodo. Heka gari ho Rayleigh agin ho mo ano soto hala lukodo. Heka haba mo Rayleigh ka imaginary boyfriend malami kapabodo. So Rayleigh mo ka hoki trial pa ado. Rayleigh ka memory atang hempyo ka agin ho do. Mo ka memory hi ako ela doko hopa mo hoki khendra lama. Hem kalala hadu mo mi hira operate mudo. Rayleigh ano hado. Ho trial hete bima heko indoku. Hala libu hoku mo ka hoki island re dari doku. Rayleigh hoki mi ano hembio sene. Ho Bing Bong mi are loda pa station ho bog pe lubdo. Heka miodu ho kamlin ata mo la Rayleigh nyi ka khunu rocket atami jopa kola mudo. Hem kalala Bing Bong ano herudo. Hempe mo mi ano lulua la makasuro. Mo Heru la dukandu. Hem kalala la Heru Bing Bong ka agin ho ado. Arun akele Bing Bong ure pa Heru la khedo. Khe pasuk kile Bing Bong hajuya doku. Hem kalala la hempe tere aluri do. Heka aba molu train ho gicha do. Ho hempe ano hempe rido. So Rayleigh imku kele train tere domo doku. Workers atan tere brake pa indoku. Hempe ludo, mo ka imi guri kunu mi ngunu kalyala kima. Heru ludo, mo mi hokoda ahu kendo hala. Molu Rayleigh ka emapa ka production section ho ado. Ho Rayleigh ka aya memory mi Bing Bong mi bilalala, mo ka ema ko ala Rayleigh mi ano hempe mupadu pa hala sodo. Hingeru ano uro haje sodu hala. Hoka security atan Bing Bong mi sebudo. Sebula ayaman memory ka room ho tumbudo. Hempyo la Heru nyi mo mi tupya du pa hala ho abo modo. Nimpa lukoda Rayleigh ka aya memory atan Bing Bong ka agin ho do. Mo anye guard atami okora mulalala ura ho alkodo. So aula Rayleigh ka busomi kapabodo. Heka atan he broccoli, vacuum cleaner. Ho molu Bing Bong mi kapabodo. Mo mi Rayleigh ka buso janu jokor ka hao ho tungkutala do. Hempyo soncha bala Bing Bong mi tupya bodo. Heka miodu ho hempyo ko idea ako ado. Hempyo la Heru nyi jokor mi nahu do. Nahu lalala Rayleigh ka ema ko agdo. Rayleigh mi busodo pa Rayleigh jije pa huro do. Huro kule train hira hari do. Molu te train ho gicha mondo. So hadu Rayleigh mi hempe ken pa hala light poe mi idea ho parlugudo. Parlugule Rayleigh ko idea ko ado. Mo hu de ho inkurtalku hala bus ticket ako me kado. Ticket katnan pa anu ka purse ho card mi lape bodo. Hala makele Honesty Island tere dari do. Ho train ka lembo mi darta hi bodo. Train tere hui do. Ho jala pa heko ho ka workers atan hempyo Heru ho Bing Bong mi setu bodo. Hui hupo manampa. Rayleigh udi apatela impa mudo ki hala. Hopa molu Family Island ho nyibe nyibe harado. Family Island tere hasu hasa tartu ila do. Heka miodo ho hempyo recall pipe mi kapabodo. Heka pipe hokla molu direct headquarter ho apala kindo. Heru arun ho imo pa akele memory atan jijiri do. Hopa Heru mi atela mo konti indo. Ingo dorampa pipe tere lui doku ho hempyo hui do. Hempyo mi setu tadu la Bing Bong tere hui modo. Kakle Rayleigh ka memory atan haso haso lui la doku. So hempyo Rayleigh ka all remove memories atan mi kakala doku. Kalala la ano heru doku. Bing Bong tere kalala la ano heru modo. Heka good memories ho Rayleigh ka emotional Heru mi kapado. Heru liyo ho Rayleigh ka anu aba hempe mupado. Ho mo hira hempe rido. Hemi kapala la hempyo chindoku. Heru mala gikin sado niimpa hado koda heru te la se hempyo sado nii. Hiika aba mo anya bingbong ka gari mi selling kulala duchado. Mo anya hiika pabo ka hala chicha chikado. Mo anya chicha lama hukuri doku. O bingbong hinder do. Mo anya ai hajala gari chicha lama hala. Hopa bingbong gari ho ku lyoi do. Hempyo mi chicha kini pala. Hempyo pabu ho ku hao chicha doku. Bingbong ano hempyo do hojalo pa mo rally ka memory ho ku lyudoku. Hempyo humi kalala ano herdo. So rally ude ho ku indoku. Ani ka kilometer lakuma. Hopa family island tere huidoku. Heru tere hempyo agin ho ku insagdoku. Mo jomu ho duchala gole doku. Hiika miodu ho hempyo aide ako kapabdo. So niim kan rally bus ho chala indo. Mo ko operating system he aya maya maya lido. Hemi kalala la hadu buso ho henga ka molu hendergala kumadu. Ngunu nu tampa pe control mudar lamane hala. So hempyo rally ka imaginary boyfriend ka clone mi bag ho palgudo. Ho sarpu ka alila heru mi headquarter dali mu kurugudo. Hiika apa mo rally ka imaginary boyfriend ka tusi tusi ho gubo chala ano uropa lyoila family island ho ke lyochabola heru mi powla headquarter ka window loipa lyoado. Hemi kapalala hadu buso ho henga ka mo anya mi ura seludo. Hiika aba hempyo heru mi lubdo, no rally mi operate muto hala. O heru hiika bad idea light atami lapa budo. Lapa dakle rally are are bus ho ke tokurdoku. Mo ude dali harkukula ude ho ajidoku. Hiika aba hempyo heru mi ludo, niim kane good memories do alulu kurto hala. O rally mo ka memories atami hempalala ano hedoku. Ho anu aba mi helo kupe hala ludo. Hemi kalala anu aba mo mi poba budoku. Hiika aba hempyo heru ni ronge pa control mudo. Hala mukle rally ano jojori doku. Hiika aba rally ka family island hira dori doku. Hiika aba hempyo heru buso hadu ho henga ka ronge pa control muindoku. Hala mukle rally ke hempur abuloda island dori doku. Hiika aba hempyo mularo pa ponsa ponsa control system mulimbibdo. Ho rally hira hockey khelido. Hemi kalala la mularo ano hempedo. So le siika movie mujaku. Ajian ta nunu pa siika movie story tape do milo, like oe temi pe, subscribe muto, ho bell mi pabe tope. Si hinya hira loko jaso. Bayar pecho.